Ҫитес ҫултан сунарҫӑсен хир сыснисене тытма юрамӗ. Вӑхӑтлӑха пӑшисене те пеме чарӗҫ. Кун пирки Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк министерстви хыпарлать. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен кӑҫал ҫуралнӑ амасемсӗр пуҫне ытти хир сыснисене тытма ирӗк пур. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗччен сунарҫӑсене ҫакнашкал улшӑнусем те кӗтеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ҫулталӑкри хир сыснине ҫеҫ тытма юрать. Вӗсене ятарласа уйӑрнӑ вырӑнта кӑна пемелле. Ҫулталӑкӑн пӗрремӗш кунӗнчен вара пӑши тытма юрамасть.